Meghalaya hoi along puthot thengpi kang huwa truck keneblong so maybe ben langteng kedam atower long eke sampon khar kewang a truck kaching na DM asang ingnar chopide angtan thengpi ponlong le pusi case ek kepangda Meghalaya chomangatom Karbi anglong mate Assam Sarkar aphan langprot si West Karbi anglong athing pikanghu paruhum are kedam tang phaikuni ni phai inquiry hini arni West Karbi anglong mukro along thing pikang hulam ben I hear dosak kachar wajok penang akisung pen chingtang nang runtilo lapuson solok sodak apor ahutami Kheroni Range Forest Arranger Monsing tisopen staff atumaphan ahoyalong arniwang patrolling kepadamajok chirikendeng rong chejeng pwadi malong an kilegut men a number of your truck pen thingpi ibeng ponwama hot chetong sin nep ingnang ponlo bangso thingpi kang huwa truck Kheroni Southern Range Forest asa hem along an wanted lo pusi beat officer social sarkar pen pachini pon alapen aduya hoyalong kedo solangro arada pan choning ripon ke jongsi Karbi anglong athingpi thingprang jongse cheraiji pulote kaike ta kacharap kacheto kenang sot puta ningjepon Joyram Kathar Bureau Chief West Karbi anglong. Kardam. Pini nangiltum athodi nili all that lasulongri longdu kadogai phanta ningkan kimi ningkan sang kardam pajiri lo. Alam thai bangge puhelo nangiltum ta chini lo. Je kedam tang ingkora hini atarik long mokro long Assam Meghalaya border long is a tragedy accident dolo. Rasa accident aprang pen dan niltum pan dak forest pan isi Meghalaya hin pen la timber smuggler tum life threatening pidu don sitame niltum bange ajo anarlu un an laso Karbi anglong alongri a সম্পত্তি mate natural property ke khang dun ji pan bur ipiglo sitame ningdu galam bange non anta laso accident dode rapita erhok tum bange challenge muding pencil niltum long bange ala sobang non da thengpi thengprang rod bomlo pon bomlo niltum un an bange buri bomlo ponji fan protection ponji fan seta me pan me un e bange niltum theklong pranglo seta la so teng niltum daily patrolling duty dam bom hotsi ajo krehinner city malam rong sejeng pualong jiring pithe rong sejeng pualong insi timber loaded truck chetong penil tum ke khang phan buri lo la suhut si alang tumbange ke kat ji phan bange awar side long lo sita menil tum gari bange ban delo nonanta nil tum department hin pen PPC claim nahi ma claim bom lo ase nonanta komatuma chokche komatuma main culprit neblong lelang sanil tum investigation mon do bom lo ase non fitta un an nil tum lasolongri inglong ikpi las on lang kemi Karbi anglong laso natural property nil tum khangi phanchi bori bomlo dako nangil tum ta lasolo cherap bom nang polos kado phanta nili chuningri bangke border gutum phanta nangil tum ba inut bahini hadak latum long samil do bade cherap dun dokok joisi latum claim hailo bang adim pen i methang longri bang pensi nituma hompoti bang pon unset ke nituma munir abe pine pune lase hula koma tuma koting jitum hadak cherap do nangil tum nili dak pen chuningri lo de nangil tum la sobang cherap de nang po methang longri methang property khang dundi phan ba monon fita forthcoming generation tum rengda dumi dui phan nangil tum long dar pu dolo nil tum long laso jeto cherap dundi phan chini chuningri lo kadon West Karbi anglong Hamren Socheng constituency kaparlo langso mepi lapen langteng kachedam kewang kisum kayapor sitami wadatum kisum chachak nanglo son sinon kithur mi ove kimi Socheng constituency pen kithur don head sing rong paroda kisum pen ba jogbek jipu kamatha teng pensi patumi ada por 7:30 am apor langso mepi along kedo tisorong along kedam kewang atowar mesen penang selampi popu alam chak ating pen patumi long is sompi tegang si contractor borgiri tisopan non prabjin pen bangsorong kedam kewang atowar kasalam ponchepan chuning po bangso phit puthot langso mepi pen langteng kedam PMGSY atowar pi Socheng constituency MSC headsing rong parla pen lakhaing koi wathat langso MLA rutsing terona tumpensi bangso atowar prabjin pen kapatang ponchepan pura patumi long is sampon tang
langsung me pi ben langting ke da matwar prop jin ben patang ponji aphan contractor aphan tuning ripon lapen kasilam pon sitami messenger aphan ke roda tum sitami chelang dun nang ji pusi MLA rup sing tirona hin pen ningje teka hamran pen BIRTA life apirang ke rongden rong hang report Pini abang ke dak soceng konsensi homosti angkang long langsung me pi pen langteng barong ni hang langsung goce dengan tuar PMJS ba tuar sorkar long ketok ke langka debe masih non bang ke sorkar pen langsung tangka sengson lo langsung non bang ke kam klaim keceng punya pasti pini bang ke niok ke sompot apa langsung tuar tang lup lo nte la epar rong cek panel lang tu lang teng ke debe ke hamren ke bang le punon ke dua dang punon aksia ke joy son dupo langsung de kali akisung nai bang bermain ni long langsung dak Karbi long termos council long ke cari bon government tumpen dak ceng bai ceng sai si hada makai chief minister pukipot asuni pupen kilometer soksi non tendar pialo langsung bermain ni asora kisung mata ke jok punya pata si tek polong lo son taksi along kaprek ta itum tuwar ka tiar poni do lang langsung la bang ke Karbi long termos council aja kong long pen kejarap kiri tumpen itu akimi tuwar non ke bang jini kan po bong ke tum tuwar akimi long ponji ponsi ning te pon lo langsung pancol Labang so tuwar komentuan si patang pon po. la ke la atama ling lo la bang ke akam pen lang mom titi lo tepe pra pada chok deji ba piding re pata chok deji la se akam quality ateng pen tang lo plon te ko petang pa mi pa pe pra mata boy po Pemata kontraktor ini Donesor mosohari. Moso hari pusi long lo la ke ada government of Assam government of India pen sil hai settlement people se lang tum si long lo la tal Borpathar police station pen kakuru kakut ihu magari number UP10HT8952 along pen patumi sikhar nepon lage Russell Ali Arta inquiry Wasin Hafiz Arta thongkap rapli atum aphan nep ingnang ponsi police atum karju pater tok pon bom pusi BIRTA long pon hanjang lang sopen business lecture report West Karbi Anglong District Arlo Sidul BD High School along MDM Asang Inglar Chopidet Le Phukok Anta Phalang no Tikang Det Pusi Than Bang Pen Pachini Pon West Karbi Anglong Pen Joram Katha report আমি জিকিনিং এৰিয়াত গোপং খুদ্ৰৰ ৰেঞ্জাৰ ছাৰে আমাক পঠাইছিলে ৰেঞ্জ অফিচাৰ ছাৰে তাত গৈ পেলাই গাঁও এটা আছে জিকিনিঙৰ পৰা ৰংফাৰ কং বুলি এই গাঁওটোতে তাৰমানে মহ এই এহাল মহটো তাৰমানে হেৰি কৰি ৰাখিছিলে হেৰি কুণ্ডা ধৰিবৰ কাৰণে টানিবৰ কাৰণে আমি গৈ পোৱা দেখি মানুহবোৰ পলাই যোৱাৰ পিছত আমি মহটো তাতে ৰৈ থাকিলে মহটো ধৰিবলৈ সক্ষম হ'লোঁ আমাৰ ৰেঞ্জ অফিচাৰ কেম্পাছতে আছে Dilai along Anam ke so atheng pi arniwang si Dimapur-anat kanghu ponpen ke ponwang adung head forest bit asai hem doko kaphita langdun ding sido laso along forest asai ki atumta thedung kachurap dundu lase thengpiang tam ke pon ington nang po pusi KSA lamding Bokajan district committee Maipu Raju Inglengpen phirang ki atheng no pangdak pon hanjang langsopen business lecture report